Iya, milalamba ako kalilimudog ko ng pangaranaw. O, tiga ka na sunod tanas na bano iya, di kan sa kanu din na pituan, naka na mo na sa ipito akan narakano. Ganiyo ko, ani na maragin dengan runo kano suara ko, makapanggulalan ako na estero nagagawa na pananadam. Maniyang ko na mabeto Engineer Habibah Abdullah Hamid Sodi kan ginawa nga kay estay sa ubangan sa estay ni Daranaw. Kudi pagulaw lana ko sulok kudi ubangan saniyo na makapangin sukura kano ka ano man yan na bayanan niyo ko na mga ulama subusutuhin tanwe dagkalambay sa tinanag dagkapawing sabi niyo din na pagpag niya ko kadnan tanwe sa isa madaya matano sa kakanaganiyo ko ni nangaragin dengar no kanas ng ano suara ko. Kaayamatan na mga muda gumangaragin na malamad so pamikiranan ka na dito tagdaya aso suara ko. Sa ininduda kanarakan so maanaw sa lama kalilintad na buka pipiya ginawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.